Halo, assalamualaikum sobat muntil. Oke, konten kali ini saya mau belusukan ke hutan ini. Rencananya kita mau mikat burung. Kita mikat di daerah Talun, Pekalongan. Nanti kalau misal dapat, tak lepasin di desaku karena di desaku udah agak langka burung-burung kebun ya. Nih, kita menuju spot. Kita niatnya cari burung, nanti dirilis lagi. Bukan kita jual. Saya juga udah banyak burung di rumah, jadi males kalau mau nambah lagi. Kita bikin konten saja. Yuk. Ini teman-teman sudah prepare untuk mulutnya di sebelah sini. Kayak rotok backlight yo. Oh, asalnya cahaya sih kan. Mungkin dari angle dari sebelah sini agak cerah teman-teman. Nah, sini lumayan nih teman-teman. Tapi agak ketutup itu pohon. Daun-daun. Kita coba wes.
Yuk, dapat teman-teman. Ini burung cicik geni. Oh, di sini namanya. Nah, atau bahasa Indonesianya kemade ya. Mantap guys. Nih, burungnya merah teman-teman. Hati-hati, guys. Dikit lagi mas, dapat mas. Dewasa ini yo. Jantan teman-teman. Warnanya. Nih, bagus sekali. Nah, bagus nih burungnya. Ini burung kemadi namanya.